Damang nang dainang horas badi hita salupna atong tagaso tamulai pertanyaan kata di Bornginon tamaruh hatta nalau martangyang dibuka serhat tabi martangyang mahita. Amin. Atong tapuji matu hatta marite tamaride mahita sian nomor 520 saja. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di parbadiana tumo palangit, dohot tanoon. Amen. Nama mulus do anggo portubion rap dohot na pinangido ni rohana. Alay namian ro di saliling nililing na do, na mangulahon lomo ni rohani di bata, haleluya, martang yang mahita. Ali di bata situ lusada, di bata ama, anak dohot di parbadia. Nama dok mauliate mahami tuho, ada di topaho di palua jala di parbadiai ho hami, hinorhon ni asi dohot holong ni roham nagudangi. Sairamoti mahami di bagasan permaraan dohot pangujunan. Apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala tugu-tugu hami di hasusudani bohal nami. Tuhara jaon muna di banua gijangi, asa disi pujion nami ho. Marhite-hite roha dohot hatanai baru. Amin.
Di damang nang dainang, tajahama hatani di batana gawe turpuk epistel di pertanyaan tabornginon. Ima dinatar surat sian pesalmen bidu pawaluhon, mamukamai sian ayat sada 1 ayat na 10. Puji-pujian tu Jehovah, ede sian si Daud. Ale Jehovah si gom-gom hami, masih sangap dogoarmu dilihat portibion, dipatimbul hodo hamuleon muro di atas ni akalan. Garisian pamangan ni akadak danak dohot akkana poso, dijadi hokodo parangamu, ala ni akkana mangaloho, asa paujap pemusu dohot sitahi sudol-sudol. Molo butahilo ni akka jadi diani, jadi bulan dohot bintang akana pinaulin. Tungahama nian jolmai, ubahen pola ditaringoti rohami bana, jala anak ni jolmai, ubahen pola debatiho. Orang apala otik doi banasian debata di bawah. Alai ditalion ho muse hamuleon dohot katongamon tu ibana. Di babak kitodo ibana gumom-gom akka jadi-jadian ni tangammu, sudedo tahe dipatuduk ho tu ibana. Akka biru-biru dohot lombu sudenaro di bintang akana di bawah. Pidong akka nda dituruni langit, dohot akka dekke di laut. Rodi sude na mangisir di laut. Jehovah si gom-gom hami, masai sangap dogoarmu dilihat portibion. Ido sahatna, martua do akka natumangihon hatani debata, jalanau peopsa. Amin. Tabuji Tuhata, mari dimetas yang nomor 112. Asiniro hamadi hamu dohot dame nasian Tuhan debata ama, dohot nasian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita saluhutna. Horas ma dihita saluhutna. Sehat dong mamanginang. Lancar do sudah keulaun di bagasa sadarion. Daw.
Lancar sudah manginang. Mulai hati mah ditu hatta. Nang songoni dia ka ruas ni huria aga BP Bokap Baru. Nama dohoti pertanyaan di Boringinon melalui live streaming. Parhorasam ma dihamu manginang. Jala di bagasan hagi pasom matutu hita saluhutna. Atong tapadadi marohata tabuka mabibelta hata diribata di pertanyaan tadi Boringinon Denet Mei sian surat apostel tuhuria Rom bidu 5 ayat na parjolo satro di ayat na palimahon. Rom bidu 5 ayat na parjolo satro di ayat na palimahon sengonom mahata ni debata ta payutiut mamanginang di bagasan rohata. Asadung dibitori hita dalan hapor seaon mardami mahita dohot debata merhite-hite Tuhata Yesus Kristus laos merhite-hite ibadah do saut masuk hita tu asini roha hajong-jongotan waing dalan hapor seaon jala ta perhatua do dirita marningot hasangapon ni debata na hita iriming alai lumobi sianido pe ai ita halaso do nang akka hapursuhon ala taboto bihorhon hapur sianido hamageton ni roha jala dihorhon habengeton ni roha ido hatawon jala hatawonido makorhon pakiriman alai dangna murak hita bahenon ni pakirimoning alanunga diusehon tu bagasan rohata holong ni roha ni rebata marhite-hite todi parbadia nang nilehon naing tu hita ido yanggo sahakna. Hurian itu hatta di bagasan Kristus Yesus sudedo jolma dangadong nama kirim di hasusaan. Saya yakin semua orang tidak ada berpengharapan dengan kesusahan. Songon jolma namangulu do behita di hasianganon. Saita pasiring do hasusani. Songojol mana mangulu do behita di portibion. Saita pasiring do hapur suhoni. Sia dirita. Saita dokma. Do maka nasuhar. Do maka hapur suhon. Do maka hasusaan. Ai sude do hita makirim. Di hanguluan nasonang ai sudido hita makirim marlas niroha dohot laho marsangap di tonga-tonga ni perngeluwata tarlumobi mahita halak batak sita-sita ni halak batak ubalga di tonga-tonga ni nguluna ima asangapon itu teh yang manginang hamoraon itu teh dohot hagabion. Tidak ada satu orang pun yang terlampau mendambakan kesusahan. Tidak ada orang senang-senang dengan kesusahan. Karena kita tahu bersama bahwa jangankan mendambakan kesusahan, menangisi kesusahan itu pun kita sudah lelah. Jangankan mendambakan kesusahan, untuk menangisi kesusahan itu pun kita sudah lelah. Namarsak kita disi, tunglu kita disi. Ay wado, sonon nama HP, sonon nama HP. Jala ido manginang dalam teks ini memberikan sebuah gambaran. Paulus memberikan sebuah gambaran bahwa orang percaya, orang-orang yang telah dibenarkan oleh Allah, kita telah mengalami pembenaran.
Pembenaran oleh apa? Pembenaran oleh Allah. Kita dapat bermegah dalam kesusahan, dalam kesengsaraan yang kita alami. Lalu bagaimana kita bisa bermegah? Bagaimana kita bisa bersukacita di dalam kesusahan? Bagaimana kita bersukacita berbengah di dalam kesengsaraan? Ay bahado bayon amang padida marlas ni roha ay porsukidu taon. Ay bahado bayon amang padida marlas ni roha tung parirhiad ngulukon. Ketika Tuhan memasukkan kesusahan kita di dalam rencananya itu sendiri, disitulah kita beroleh kekuatan, disitulah kita beroleh sukacita. Ketika Tuhan memasukkan di dalam rencananya, di dalam kesusahan itu sendiri, di sima jupak kita hasunangani, di sima jupak kita lasni rohai. Karena apa? Karena Allah selalu ada di setiap kesusahan kita. Karena Allah ada selalu di setiap yang kita alami. Allah memasuki kehidupan kita, di dalam kesusahan kita. Itu bisa terjadi karena Allah merencanakannya. Apostol Paulus takasdo manuturi akahalak na Porsea di Hutarom. Panuturion ni na pinasaha ni Apostol Paulus taringot tu pakirimon di akajolma na Porsea. Takasdo di do Apostol Paulus nunga mardame jolmai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Jala pardamaian ni jolmai doh Yesus Kristus ikut tari damai di bagasan Haporseota. Artina manginang marhite Haporseote do makaporsai Yesus Kristus. Gabi dapat ni jolmai ma hadameon. Marhite Haporseote do makaporsai Yesus Kristus. Gabi dapat tita ma hadameon. Mangolu majolmai di bagasan pakirimion tu de bata. Pakirimon ni akajolma na Porsea dada be pakirimon na adong di Portibion. Alai pakirimon na makaporsai pakirimon dari bagasan Yesus Kristus. Ima pakirimon na mangulu di bagasan nguluta. Ido parnguluata. Atong nagabi suku-sukun mulununga Porsea hita tu de bata. Mulununga Porsea jolmai dihaluaon ni Tuhan Yesus Kristus. Gabi dauro si taononi. Mulununga Porsea hita tu Yesus Kristus. Mulununga Porsea hita dihaluaon na si Tuhan de bata Yesus Kristus si. Daudu hita sian hapursuhoni. Daudu hita sian akasi taononi. Daun. Takas parnguluan ni jolma na Porsea di huta rom marsitaono do nasida jalmarukil do nasida parukilon na nayani nasida ima sian parhuaso parukilon na diarupi nasida ima siya panggonggomi na adong di huta rom sa sitong na panggonggomi na adong di huta romi mengayomi do nasida manungunugo do nasida jalmangurupi do nasida asabuin na sida marsonang-sonang alai balik sado di jalo akka na Porsei alai nang pesongoni gudang hapursuhon na diadopin akka na Porsei takasma di dok aposteli ita halas sodo akka hapursuhon. Maka Paulus mau mengatakan kepada orang yang percaya mengalami kesengsaraan, mengalami kesusahan, itu harus kita terima di dalam lapang dada. Mengalami kesengsaraan, itu harus kita terbukaan di dalam hati kita. Karena apa? Karena kesengsaraan itu pada hakikatnya bukan untuk membinasakan. Kesengsaraan itu pada hakikatnya bukan untuk menghancurkan. Hapursuhoni dada lau mangripason
pernguluata alai marhite-hite hapursoni dapat hita ma habangeton ni roha mananggurang ma di akka pernguluata sunario na manginang lam tabo to ma bohado hinahuli ni holong ni roha ni debata di perdalanan ni ngeluta marhitin na marbenget ni roha ita dia kasih tahu noni lewat firman ini kita mau diingatkan bahwa kesengsaraan itu bukan untuk membinasakan, tetapi kesengsaraan itu untuk meneguhkan iman kita. Hapur suhoni, lapatubuhon hapur syatadui. Itu bahan di dok apostoli. Ala taboto do hinorhon ni hapur suhoni do habegeton ni roha. Dang dapat hita hasonangan iya sotabulus hapur suhon manang penderitaan melununga benget kita mengerupi akka paruk kilon benget kita mengerupi akka hapur suhon gabi tabuto ma marpapik pakirimon tu debata gabi tauhon ma songo dia do natutu pakirimot tu debata dang may jolma marsitawonok kita ala ikon marpakirimon dohita tu debata dang tu portibiot debita marpakirimon pakirimon na porsei pakirimon na mangulu doe seorang pelaut yang hebat tidak pernah lahir dari air yang tenang. Ini perlu kita ingat. Seorang pelaut yang hebat tidak pernah lahir dari air yang tenang. Seorang pelaut yang hebat hanya bisa lahir dari badai gelombang. Tetapi ketika menghadapi badai dan gelombang itu, ia tetap mengalami ketekunan. Kemudian menjadi tahan banting di tengah-tengah gelombang itu. Maka disitulah pelaut itu lahir menjadi pelaut yang tangguh. Di sini maju pak kita, hatuguni rohate. Demikianlah hidup kita ini. Di dalam kehidupan kita, badai silih berganti, penderitaan, kesengsaraan, kesusahan. Tetapi disitulah orang-orang Kristen itu menjadi orang-orang Kristen yang tangguh. Atong barhide topik minggu di tanggal 12 Juni 2022 di Batado na sangap jalan na tibul. Songo dia do nahita jolma na porsia marpakirimo tu debata madok debata na sangap jalan na tibul. Marhite-hite jamiton neng takasma watota. Manangisin na tulus mengadopi hapursuhon jalon nama habengiton halak na marbengit ni roha ima halak na marpa adong di ngoluna hapursioni ala porsiero ibana tu debata debatado margogion ibana atong dia maneng ulahonota amanginang na perjolo jolma nama kirim tu debata dang be mura-mura madile itu nenging otota jolma nama kirim tu debata dang mura-mura be madile omma neng botota gudang do di situasi nengon namanginang madile hita rosi taonon Peter madile hita roha susan madile hita ro paruk kilon madile hita burak na Tuhan dang mampu au marlas ni roha do tong imana tong madili contoh neng marhasoto tong yanakon na neng marhamulian madili ibana ommani daida sianui las nasomma di bahay tuor ni burukon inna ommani daida las di jalo perburima tuor ni buri nason inna ing marlas niro hari mana marpesta
perbedaan orang yang marpakirimon ture bata berpengharapan kepada Tuhan. Doho naso marpakirimon ture bata imana parjolo jolma na marpakirimon ture bata di bagasa pergulonna nang pero akasi taonon dang tupad dilian ibana. Ala jolma naso marpakirimon ture bata ketika persoalan datang di dalam kehidupannya, madili may ibana, dia akan putus asa. Napaduahon, akajol manaporsia ture bata, ikonadong bengit ni roha. Sangod dia do rohat to na manginang marbengit ni roha, marbengit ni roha di bagasan si taonon. Didikiro si taonon tihita, tapasolo lo ture bata pernguluaton. Didikiro si taonon. Lamangulu duhita ture bata mana bisuk-sukun naikon ta sukun di bagasan rohatta tapa husor-husor jadi kiro si taungon lam tugudo hapor sota jalan marpudi debata na sangap jalan natibul di bagasan pernguluata ikut takas do botota todi perbadia do namian di bagasan rohana ala todi perbadia do namian di bagasan nguluna ganuk mersada-sada manada saluhut na dinggan di bagasan pernguluaton atong taulahon ma lomoni rohani lebata todi perbadia do namanguhun hita mangulahon lomoni rohani debata di bagasan pernguluaton jala na parpudi amanginang asa tapoto holong ni roha ni ribata dakkolan ikon dinggan-dinggan pernguluton asa tapoto holong ni roha ni ribata dang ikon dinggan-dinggan pernguluton. Tetapi yang terpenting bagi kita ketika kita menghadapi persoalan, kita percaya di sana ada Tuhan bersama kita. Bersama Tuhan kita pasti bisa menghadapi segala persoalan di dalam kehidupan kita. Amin, kita berdoa. Muliate Tuhan diholong ni rohami natotong madongani parenguluan nami satu tikyon. Olo tutu Tuhan udang parukilon na masa di bagasat parenguluan nami. Gudang si taonon na hudupi hami Tuhan. Si bata murah-murado hami madili. Alay marhite si taononi takas mahuboto hami marhite hatam di tikyon. Marpakirimon mahami tuho di bagasan habingeton ni roha sa jupa kami matutu Tuhan sakak mo na duminggan nanaing patuduhonom mo tuhami ganu marsada-sada ale Tuhan de bata Jehovah mangido hami todopan mo Tuhan di saluhut na ruas ni huriam Tuhan molo tungadong di bagasa persahiton na sida totong dongani na sida Tuhan totong leon hagi pasod do hagugun na sakui asa unang mura na sida Tuhan madeli di bagasan perngulon na sida alay lam tugu mahaporsen na sida Tuhan lam tang mahaporsen na sida manadda huwasom nadong di portibion asiro ham Tuhan pasu-pasu na sida nang saluhu na Tuhan diaka perhalado ni huriam nadong di HKBP pagkabaruon totong dongani na sida totong lehon hagi pason dohot marpakirimon na tuhoi asa di patauho hami Tuhan mangulahot tohonan na pinasa mo tuhami ganu marsada-sada nangaka na posom na manguluhon huriam HKBP pagkabaruon amanami amang padita silalahi totong dongani na sida Tuhan totong lehon hagi pasod do hagugon na sakui
Sabuina sida Tuhan manguluhon huriam resot pakabaruon di bagasan asidot holong ni rohami. Jalabuina sida Tuhan padimun-dimuton huriamon di bagasan holong ni rohami. Nang soni Tuhan bisa luhukna pernguluan namion tu bagasat tanganmu ma wabasat kami. Di bagasan Kristus Yesus martangia kami Tuhan. Amin. Tapuji Tuhata, mari dimetasia buku di nomor 110 ayat sada satro di ayat 3. Sudiakan adu Tuhan nami nadong di bagas coroon nadong di bagas daganuk na di bagasan parsahiton tapasonang marohata martangiang mahida. Muliati ma Tuhan, alari loaso do behami sahatu tikion marparsawa rap dohoto di loaso do behai mangulu di lehoko di hami ho sahanguluan mauliati ma'ali Tuhan disungguli hodo pero hadohot pikiran nami marasao rap dohoto mamuci ho nang mabigi hata nunga di suara hon na posom Tuhami hodo na palua ho kami marhite halua unido Tuhan kami mardame hami rap dohot debata caraneng mardame hami rap dohot portibion mardame hami dohot saluhutna akadongan nami
alanunga di padameho hami Tuhan. Mau lihat ya ma, damemi naung dileho ko Tuhami marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Ali Tuhan disungguliho do kami borginon marhite hatam asamuluhu ado bihami sitaonon parukilon hamaolon parasahiton naik kami di bagasan benget ni roha Calamarhite benget ni roha itu gabe tahu tahan uji kami. Cala disungguli hodo kami. To dim perbadia ido Tuhan namar gugui ho kami mangadopi si tahun ini na mabay benget kami mangadopi si tahun ini jala na mabay tahu kami nang pe sipatarang terjalo kami Tuhan terjalo kami para sahiton dang terjalo kami si taonon na masa di tonga-tonga ninggulu namion tungso terjalo kami doi masa sai hubangi do kami do Tuhan asal ehon akasiles ni roha di pasahat todoi di leho kodoi alai soluk doa kasih taonon di tonga-tonga ni ngulu namion soluk do parasahito ali Tuhan tatap masuk di ruas ni huriam na dong di bagas na ganup nuaing nagale nasubuhi manang marhuan nuaing Tuhan tatap ma pargugoi ma pabenget ma Molusiat pangiduan nami dohot elek-elek nami sobba nami diborginon sayhoma na mga lehok kamalumon alay sa guru tulomo ni rohamana sao tata matuhan kami nuaing na pungudison di bagas coromon na adong di bagas nami be na marukil hodo na maboto aha na masa di tonga-tonga ninggulu nami aha na hupikiri kami hodo boto sai jala takas do di berekoi tatap mahami pabenget marohanami jala lehon mahatawud di hami Tuhan buah mai si tahononi sian parnguluon namion jama maganup na marasahit nuaing jama man gadup na marukil nuaing marhiti tangammu na lapoki ape homma tangammi Tuhan ape homma tangammi maniop
margukui hon kanup halak namar sahid dohot namarukil asa benget jala tau nasida disi taonon nani adopanna oliate diho Allahu pakil Allahu kami do tangamin waing macama hami margukui ho kami mangalehon sonang niroha di kami sonang dorohana mian nomula sian bakas coromo sonang dosude akana hinokok mi namar sao rap dohoto ala nunga di tiopo jala di jamaho Tuhan pasu-pasu mak keluarga di naposom nanaing marulaon di hari marasogot dohot di hari Jumat nanaing ro keluarga namang siagian inang situa boratapu bolon keluarga ni amanamnya manggul tom inang diakones boruhu tapea di nanaing majalo pasu-pasu pardonga saripeo boru nang ianakon nasida patulus mai pasu-pasu mai asamarlas niroha nasida mamuji pasangapuko ima tangiang nami ima elek-elek nami ima sobba nami tuho di borginot Tuhan pos marohanami diho nunga ditangi hoko tangiang nami jala uluyo murohami ho baratuas niroha amin. Tapuji ma Tuhata mari teteta yang nomor 125 Islam Mahita. Roha kita, Maha Dewa
tangyakum ma piliyata. Ale di bata ama nami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut. Silehon-lehon na denggan dohot na solibasa na moliutus. Upasat hami masyan na lomitu hami pilihan nami tuho. Say jalan may gabi nusus di jolom. Pasu-pasu mi jala ramoti. Asa huparsa kami pilihan nun. Pati bulhon harajam nitong-atongan ni huriam do di portibion. Buhay maroha nami marhite-hite to dim. Asalam hudadahami gudang ni silehon-lehon tu hami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rami tamangiduhon di tangiang alea manami. Alea manami na di banua gijang. Say penarbadi ya maguarmo. Lehon matu kami sederuna meluan siap hari. Sesama dosa nami semon panesa nami. Di dosa di dongan nomor dosa tu kami. Asin ni rohani Tuhan ta Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata ama. Dohot parsorat to di perbadia ma nama dongani hamu saluhutna. Amin.